Dit is myn blikjekeamer, hè, sit ik dan. No, en troch de jierren hinne ha ik dat, ja, opsparre. En hjirre? Dat binne de kaartspilerskaarten. Der sitte 800, miskien, ik ha it net presys teld, miskien ek wol 900, ik wit it net, mar no, dat is ek sa'n gek, hè, ferleden wike ha ik dizze noch kocht. No, wie ik yn Grou en dat stond dêr yn de kringloopwinkel, ik tocht, oh, mar sjoch, dêr sieten wol, ho, ho, dêr sieten wol twa pakjes kaarten by, sjochst dat? Ja. Sjoch, fan, no, dat is toch. Mar hjir stiet dat ek al precies? Ja, mar dat wienen oaren. Dat wienen oaren? Ja, nee. Ja, dat is Texas. Sjochst dat? Casino. En dat is ien fan Texas, ha, wit ik it. Ja, sjoch, dat is wer hiel oar, joh. Oh ja. No, dat is toch gewoan. Hè? Mar der sitte ek wer in pear pakjes kaarten yn. Mei de al. No, sjoch. Dat is toch frjemd allegear sa fan. Dat is toch moai? Mar wat mei je der allegear mei? Ja, wat mei dat? Dy bern fan my ek. Dy sizze ek fan, wy krije aanst mar wat opromje. No, se bringe je mar nei de kringloopwinkel. Of net? Hè? Ja, sa maklik binne je wol? Ja, sa maklik bin ik. Ik kin it dan net meinimme, mar wol. Nee. Ik ha in plaatsje sjoen yn de krante en dan ûnthâld ik dat en dan tink ik, no dat moat ik al even sa fan, hè? Mar je sitte hjir yn de bleate kont. Ja. No ja, ik sit op in bankje, sa. Der sei in plaatsje yn de krante, ik tocht dat moat ik ek ris even. Mar wêrom sit hy dan yn de bleate kont? Ja, ik kin wol in broek oan krije, sa. Hey, sille we dat dwaan? Ja, dat hoecht net. Ja, dat is hiel maklik, jongen. Ja. Mar sjen. Dat is oan broek oan. Nou, Oh, nee. Liket it krekt of hat er in string oan no. No, sa. Wat hjir hinget, dat is allemaal heiboer. Dus jo sliepe tusken alle heiboeren? Ja, nou ja, ik sliep hjir allinne mar simmerdei. Oh. Dus op middenste keamer lis ik altyd winter. Ik bin allinnich en dan ha ik twa sliepkeamers. No, dan sil ik dat sels witte, of net? Wat mei je dan mei twa sliepkeamers? Ja. Der binne ek jongen dy ha twa froulju. No, sa. Anton Heijboer hie trije froulju. Fiif! Fiif? Ja! Fiif! Ja. Wie dat ek wat foar jo? Nee. Nee. Je moatte je eigen gang gean, want dan, ast in frou hast, dan hie se miskien al lang sein, oppakke dy troep. Of net dan? Soe kinne. Soe kinne. Ja? No ja. Wat ha we hjir? No, sjoch, dit is gewoan, dit is in fersameling, hè? Dit is in fersameling fan, oh, dat fyn ik sels wol leuk. Der wurde wat by de kringloopwinkel kocht, dêr en hjir en dêr. No, sa. Sa. En wat ha jo altyd dien foar wurk? Timmerman. Ja. Moai wurk? Ja. Ja. No, sa. Wat foar man binne jo no eigenlik? Je ha ús no alles wat sjen litten. No, dan moatst no in yndruk ha hoe't ik bin. Dus ik bedoel mar. Fertel it sels ris. Nee, ik wit it net. Ik wit it net. Dat wit je wol, want jo... Ik geloof het, stiet der dan altyd op de auto's. Wie op dy frachtweinen, dat wol lêzen. Globetrotter. Ja? Ja. Mar dat is, ja. Dat binne jo, in globetrotter? Dat sit der wol wat yn, sizze se dan net? En dat is in reiziger toch, oer de hiele wrâld? Ja, ik mei graach even ûnderweis wêze. Even by de kringloopwinkel del. Sa, even sjen. Hè? As der noch wat is. Ja. No ja, even neuze. Sa. En dan sleep je dat der mei yn je blikje. Ja. Je moat daar wat. Goeie. Goeie. Wat binne jo oan it dwaan? Wy binne oan it fiskjen, hè. Ja, dat kin je ek wol sjen trouwens. Ja, dit is hea, tink. Ja. Dat tocht ik al, oh, ik sei no hoop net dat se hjir oankomme. En ferdorie, dit is wol sa. Mar ja, it hinderet niks. Moai. Ja. En dat is jo maat? Dat is myn broer. Broer? Ja, myn broer. Wy gean alleman, wy gean alle ien kear yn 'e wike gean we te fiskjen. En wa fine we no de âldste? Hy. Ja? Ja. Ja, wy sitte 3 jier ferskil yn. Ja, en oh, no sit ik, ha ik in gebit der ek noch net yn. Ferrek. Dat is âlderdom. Dat is âlderdom. Ja, no de frou dy sil wol sizzen, no dat it my ek wat, dan hat er de tosken der wer net yn. Ah, trouwens, ik kin my der ien op sjirre, ja, trouwens. Ja? Ja, dat moat. Hy, hy, hy praat altyd, joh. Ik bin, ja. As hy syn gebit no yn hat of net, hy praat altyd. Makket net út. As jo wat wolle, mei earst in praatsje meitsje. Ja, dêr moatte je om tinke. En as jimme hjir no sa stean, wêr hawwe we it dan oer tegearre? Och, leave jonge, ja, dan hawwe we it hjir even oer, dan hawwe we it dêr oer. Niske, der wiene hjir wer twa moaie grutte buizerd hjir yn de loft. No jonge, it is in pracht, want sjoch, dy buizerd dy begjinne mominteel, dy sit ek by syn nesteljen oan, witst wol. Ja, en dan sjitte der ien heech om de loft yn. No, sokke dingen. No ja, dan sei ik, no, dêr binne se wer. Niske, dat wiene de ljippen. Ik sei, sjoch, der giet ek wer in groepke ljippen. No, sa prate we mei elkoar tegearre wat. Ja. Gjin neve kreten. Ja, no sa. We kinne net yn hûs sitte. Nee, nee, dat kin net. Nee hear, dat falt ôf. No, dat wie ûngefear myn ferhaal. Ja, mar noch mear witte wolle. Mar sjoch, ik kin ek wol trochprate hear, oant moarn ta, hear, dat moat. Hy grut ferhaal noch wolle. Mar it moat my alle de tosken der net yn ha, hear, mar ja. Ja, sjoch op telefyzje net hoor. No, miskien ek wol net. Nee, dat.